Itu apa, Baba? Oh, ini mahkota bulu burung pelangi. Aksesoris wajib kepala suku. Oh, Kalian main di luar dulu ya. Baba lagi sibuk nih. Buat persiapan acara meeting kepala suku besok. Baba yang paling keren. Baba yang paling keren. hmm. Kenapa kamu? Kok jadi sedih? Bukan sedih. Aku sedang... Sedang apa? Kalau aku punya mahkota bulu burung pelangi, pasti gagah sekali. Seperti Baba ya. Bagaimana kalau kita berburu burung pelangi? Lalu bulunya kita ambil untuk bikin mahkota seperti Baba. Wah, ide bagus. Aku belum pernah berburu. Pasti seru. Jangan lupa like, subscribe, dan share. Biar gak ketinggalan keseruannya, nyalakan lonceng juga. Ding ding ding.